Velkommen til disse HOYMAsligt konsertene. Det et synder nytt og et synder gammalt konsept. Det herm etter okkar egno Hoyma og Hoymabit. Og et synder tidligere til dette her. Og dette nok den fjerde konsert vi har haft, og det har rikket ordentlig vel. Og først at jeg takker deg nødvendig for å komme. Det er fantastisk at du kommer. Og så vi øysene live av netten, streama på kjæresten her. Og jeg får ikke si også engelsk øysene. Du vet at det går skiftet nok til engelsk. Vi tar konsert etter her på en 12. april, det kommer Gori. Og hvis det damer konserten går, så må du ordentlig gjerne fortelle folk at det var godt, og be deg for å kjøpe billett til det her. Vi er ordentlig glad for at de kommer. Og kveld så har vi en tannleggere som jeg kjent seg når man pikker litt til. Vi har enda spalt i bøttet sammen. Men hun ble via være det aller fremste vid som følger her var, skal man säga. Som vi har i røver følgen. Og det en stor ære her var Eivør i sjåk. Så velkommen til Eivør. Og så sier vi lykke engelsk løsning. To everybody on the stream tonight, thank you for tuning in. We're doing these HOYMAsligt concerts and streaming them, and you can find the streams always on Hoyma Festival on Facebook. So tonight Eivør Postlader is on, and next time on the 10th of April, Guri Hansdottir. So thank you for tuning in and hope you will enjoy the concert. Takk for det. Hej tid. Velkommen. Jag blir alltid så nervös av det, så att det är så rädd här och så. Och så säger han inte nej. Men jag ska nog säga forskjellige skåpor. Till ordla, Jan säger att han var glad för att ha mig här, och ta väntar oss ni men är otroligt glad för att vi är här ikväll och släppa spela. Det är helt särskilt och intima konserterna här är alltid det näka av det mest charmerande och bästa som jag vet. Alltså är alltid näka som vi har i färgen som ja, också och de helt dyrbara ting som vi har här alltid. Och hyggligt att det räknar ut och så är det inte on. And then I also want to say hello to the rest of the world. I'm sitting here in Jon's living room. He is one of my best friends, and we go way back. We've played in bands together, and this is a beautiful crowd sitting here tonight with us. Many faces that I know and that have known me since I was like this. So welcome, and I hope you enjoy the evening. And I realized when I walked in that my socks are not matching. Two different socks. Og han har innventet en til skøy. Men tid hittir ikke etter et sock nå, ha? Jeg går hjem der, ha? Okay, I'm just gonna... Jeg får sikkert snakke alt mulig, eller engst og førest. Ta bileren, ja? Jamie Glau. Moin, ja.
skoar I tjøknen, bønene ber, til sars hver innast inne. Og tåken letter i munnen hoa, åpner øynene mine. Jeg så ikke til store hjerten, tøy småa, i nerver og tøyne. Ta til snær, kvarvor min øtte, og tøknen larmar I lungur innan øyne. Og jeg samler meg sammen, pette fire pette, til lunsjer etter. Så har vi langt en deilig gitar fra Gori som simpelthen så lekker å spille på. Hvor du prøver. Og jeg kunne huske meg å spille en sang som ikke har spilt så ofte faktisk, og han en plato som gjort vid teman om kåpakonna, og heter en sånn kærleks ischting fra Marion Sydebø Kjellnes, som jeg har gjort lært til. Og han heter Skye. What I just said was that I'm gonna play a love song, which I don't usually play, and it's a love song called Skye, which means my love. Skye, natten bär okkara, eldur og spær, morgonen og lykje, middelen høyta kroppar. Skye. Jeg glemte teksten, oh my god. And we're streaming live, and I forgot the lyrics. Let me think. Give me a second. Dona kan dansa inte. I minns. Okay, I remember now. Tomorrow allt after, okay? Jag tror det smittgjort nu. After. Woo! Jag hade inte för hackring. Akkurat så här det nervös. Middelen høyda kroppar.
Skye stande vi åsen spegla och gav Tryp i händerna ner och tog en lite som ska se Kvart mest det här efter Kvart mest det här efter In till nästa showerfall In till nästa showerfall Skye sletje glöverna kysset i smavo Löjselägg var trätje Fölle kodan ritja i mig Skye trätje natten att läsa nu Hevel kultan och vutna När bojar allt efter mig Kvart mest det här ett huvudmor Kvart mest det här ett huvudmor In till nästa showerfall In till nästa showerfall In till nästa showerfall In till nästa showerfall Ja, men alltså nu får det så att hända en utveckling i kvällen och till för att möta en öliga donalig klaverspelare vill säga. Och heter mig ganska öst se enskom så öll. Inte sitta hemma som spörsmålstegn. So the next thing that's going to happen tonight is that I'm going to invite someone to join me on this piano. And yes, it's a very nice man, which I like very much. And someone who I have written tons of songs with. And yes, maybe some of you know him as the dishwasher. And yes, he's been doing a lot of dishes tonight before the show. Så tack väl emot till Trenta Båsune. Och Sigurd har en sån läckran stol som dubbelt klaverstolar. Och det är helt så där romantiskt. Och vi sitter här bäja stolen. Klaversoffa. And we are going to play a song that was
I released a live version and a music video for this song yesterday, I think. And it's a song called Gudsbonden. Okay. Så till reka bors du i Kirone Mistie med sjava inst du i Kirone Fast du med kjøtt i troanen Flakt du med hoa vantanen Gudsbonden öknen dökas av Glidrande alaina du att du kommer hem igen till mor Voi åpen min hjärsta hora ett plås till Fäst du med kött i tråden Flakt du min hoa vantanen Gudsbonden öknen dökas av Glidrande alaina Glidrande alaina Glidrande alaina Satt i reken bors du i Kirone Miste med själva inst du i Kvirone Om du kommer att igen
Ja, det nästa läge som jag har skrivit på listan till ett läge som handlar om att hava tål och att det vi först är en utfordring och det känner vi ganska sälja från det som det säger lökn tøyn vi dalla vi jack nu vi jag skulle vilja sagt där allt och ja, vi ska kunna göra det som man vanligen gör och sånt. Och yeah, this next song is a song about being patient. And it's called Patience. When did you become a stranger? I hardly know you anymore. Patience, if only we could be together. Won't you come knocking on my door? Wanna walk with you again, even if I have to wait. I just wanna walk with you again. Tell me it's not too late. Patience, there's a shadow in the mirror. It's not who I want to be. Patience, oh, I've seen you in my mother, and she never lost her faith in me. Wanna walk with you again, even if I have to wait. I wanna walk with
No, men... Vad säger det? Det är inte Irland i Sverige, så? Ja. Följdes. Har det ringt ljus av västen så gör det. Har bara något. Vi fixar det nästa. Ja. Okej, nu är det skräck. Nekva snur som vi gör faktiskt ett sår som släcker att pröva för. Så har vi prövar att göra såna mini-utgångar av lönen och som sitter trommelslåare eller så. Yes. So this next song is about having to make big decisions, and sometimes it's good before you decide to kind of sleep on it. And, yes. Yeah. Yeah, no. Okay. Too many riddles to crack, too much load on your back, so many unanswered questions, so many smart opinions. If only I could turn it around, whatever is keeping me down, it's never too late to change my ways. Little pieces fall into place. Where do I go? Where do I go? Let me sleep on it. Just let me sleep on it. Only for tonight to clear my mind. When I wake up, I'll have an answer. Just give me time, and I will find a way. All this heavy load on my back, old habits from the past, everything I needed so bad before isn't of use to me anymore. Can I let it all go? Just let it all go. Let me sleep on it. Just let me sleep on it. Only for tonight to clear my mind. When I wake up, I'll have an answer. Just give me time, and I will find. Let me sleep on it. Let me sleep on it. Only for tonight, and I will find a way. Ho! Tack för det. See the look enskom. This next song is one of the first song I wrote for the new album that I just released last year, and this is like a ballad, and it's called Hands. And Trenter is going to play a beautiful intro. Det ser ut som svitt ut vi sitter.
has come, alive and ready beside my love. Fingers drawing letters on your skin, tongue tied. Oh, me alone, time is hanging safe from harm. Steady your heart, and I am defenseless every time. Oh, hold me sweet, please wrap me in your hands. Don't ever leave me. Nothing like your lying in all shapes of our bodies, melting, begging, oh, take me back in. Can't get enough. You take command, I'll be your lady, heaven sent. Love no other, oh mine. It's just enough. And hold me sweet, please wrap me in your hands. Don't ever leave me. Nothing like your hands. Hold me sweet, please wrap me in your hands. Don't ever leave me. Nothing like your hands. Tusen takk. Yeah. Nej, Ben. Hugsa hva jeg skal si. Det var bare så. Men, jeg spiller trommer nå, tror jeg. Skulle si også, det får bare vekk at det. Men, så vi får spela ett coverland nu som är vi inspalt för flera år sedan faktiskt och så knappt jag duckar det upp att till det ända ju omkring show-serie och så bara förståttligar så hoppas jag spela det läge ikväll och tror att Kate Bush lä. So I'm saying that I'm going to play a Kate Bush cover now while it's raining outside. Yes. And this is a song called Hounds of Love. Och jag ska tro mig kanske. What might be hiding in the dark, hiding in the street, and of what was following me. Now hounds of love are haunting me.
But here I go. It's coming for me through the trees. Help me, someone, help me, please. Take my shoes off and throw them in the lake. I'll be 2 steps on the water. I found a fox, caught by dogs. He let me take him in my hand. His little heart, it beats so fast. I'm ashamed of running away from nothing real. I just can't deal with this, but I'm still afraid to be there among your hounds of love. I feel your arms surrounding me. I've always been a coward. I never know what's good for me. But here I go. Don't let me go. Hold me down. It's coming for me through the trees. Help me, darling, help me, please. Take my shoes off and throw them in the lake. I'll be 2 steps on the water. Take my shoes off and throw them in the lake. I'll be 2 steps on the water. I'll be 2 steps on the water. Take your shoes off and throw them in the lake. I'll be 2 steps on the water. Oj, ja, nämligen. Nu får han. Så vidt att det. Nu får jag spela show. I have always, I think, most people who know me, they know that I am a very big Leonard Cohen fan, and I even stalked him when I was a teenager. When I was in Montreal, I went to his house to knock on his door. I'm so happy that he wasn't home that day, because it would have been very strange. But I want to play one of, I have a lot of favorite Cohen songs, but, and I want to play one of my favorite songs. And the main reason I want to play a Cohen song today is also because my best friend is here today. She sits right there, this beautiful, beautiful woman. And she's my childhood friend. We've known each other since we were born, I think. And I learned about Leonard Cohen
in your house? Because your parents were always listening to Leonard Cohen. So I would come visit you and we would like put on Cohen and, I don't know, do stuff. Yes. So this one is for you. Because you are my best friend. Yeah. Like a bird on a wire, like a drunk in a midnight choir, I have tried in my way to be free. And like a worm on a hook, like a knight from some old-fashioned book, I have saved all my ribbons to thee. And if I have been unkind, I hope that you can just let it go by. And if I have been untrue, I hope you know it was never to you. Like a baby stillborn, like a beast with its horn, I have torn everyone who reached out for me. But I swear by this song and by all that I have done wrong, I will make it all up to thee. I saw a beggar leaning in his wooden crutch. He said to me, you must not ask for so much. A pretty woman leaning in her darkened door, she cried to me, hey, why not ask for more? Like a bird on a wire, like a drunk in a midnight choir, I have tried in my way to be free. Flows like that. I took that there. Tunde at jeg kan vattne i trommene. Ja. Og oppvarst på snøret. Ja. Nu får vi da spela ett lær
som öliga inspirerade av färgen och då det så här rav och energin som ösnen finns i färgen. Och naturen och allt det här. Och jag tror att lära av slörflöne som över salt. Okay. Kan se att det är streamen någon flowen. Är det glad? Sen det hjärta och sånt. Ett läge det eller bo. Okay, dåligt. I'm asking how you all are doing out on the stream. Thank you so much for watching the stream. And I'm sorry if you don't understand everything that I'm saying. Yes, but yeah, that's how it is. And now we're gonna play a song called Salt. Hur svårt är att tala med? Det var short för ett. Vem det? Vad ska han tala? Tapusha. Jo. Bara väl? Åh nej, tapus. Something coming on.
kom til sånn sørste sannsyn av som listan om kommer. Jeg vet ikke hva klokkan Jon. Hva det Er det nok da? Det er som alltid har spallet og stort. Det at man hygger seg, ja. So I've reached the last song on the set list. And thank you again all for being here with us tonight.
därför jag vill plattan är. Prostan. Your eyes tell me stories that I can understand. I have seen the future written in your hand. Now I surrender. I am falling down. Oh, I'm hoping you will catch me before I hit the ground. All I see for you, I'm falling free. I walk the steepest mountains. I sail the 7 seas. And I've been looking for you in every part of me. Now I surrender. I am falling down. Oh, I'm hoping you will catch me before I hit the ground. All I see for you, I'm falling free. Oh, you
Och de har kaka och så är läckor. Och allt möjligt annat. Öl och sånt. Ja. Tack för det. Tack för det. Körs väl. Ja. Som man säger, här är kaka och kaffe och öl så. Det vill gärna vara något lätt då. Och vad det något. Det vi glömde säga Jan Eivør. Det är att jag kände sig ändå 15 år gammal och det har varit helt fantastiskt. Och det stått att det blir bättre och bättre alla tiden. Ja, det var pizza. Det är ett känner jag en större lista på. Ja, man får inte sig på bättre så. Tack för det. Tack för att du kom.